sampulo ang ngapa amum bamatong pumoncon na siya ribintuin ari-ari kalampa ko masin ni bubu den bunti na dengon-dengon mo ganranno amente panyambungin no asara paduduno kutantuan no ya den bunti si jodowa mimantong ko niat toje minne kamma den bunti minasan na masin tautuano riwatun no cadi-cadi na royongan rikaruno na loseran ritinrono na nakahana-kanan na o anak rapon ako atingku belo-belo na talasagku lompolalo kon tunay anak ni katua kasiasi barang ikaw pasal lang anak nanubala sa katene nanusungki nga bungongku nanupakan dodorok mo ni pancano wage iran-iran no kabajit toje kintu palen den buntin ni kanaya gau baji ni kanaya buntin lompo kaman na ceda jana camba bija tabija batunga sa marapungan rannu-rannu ate ne pak main Tihai ko tunataba baca kurut dan buntin. Tetong ko tunataba tempat palungan pasang pasandriangin. Mingka erok na mantarong Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pasibuntul makuan na den buntin. Turun ka patasak na ko pasulean. Natulala bomba marawantin na malona. Kuntu ko rapo ni batarua. Rapang ko gaya. Kuntu kuasa tapasan, kuntu gol na nakaluku, si sambika memantongko. Kalampo ujung bangken tukano den buntin, dicapak na pasulean, nakurupay ko jamak kubuntu di barisalam, narurungan muri-muri, nasampak kita ne pamai. Kakutanto memantongko den buntin anak najar de imannu, manojengan agamanu, bagi ampenu, labiripang adakanu. Nuti dan tuka den bunting kayu bentel lewa-lewa tak rekit na tak muri bainenu baji gaunu na baji rimatuanu kanang giyaunu na kanan dari iparanu baji ampenu na mangai pamanakan o den buntin na kisial lan tu den buntin siri kaji masentojeng pacea masenitayan apa dia den buntin na kupat lamungan mako anne kamma siri ribangken tukanu paceri paralakenu lampal leko na nania nu palalangi lompo poko na kasan pamanjengi lagu akana na jarri nu patagalli kamanna tinggi kalukua den buntin mana kamma layang tinggi yang ngampole na tinggia nu ambitonji den buntin pun na siri na tapela tena kapot tena bonto den buntin lanunusi patunggalen nu na talang anak tualia alangkana ya siri na tapela tojenya ni agamanya den buntin nanubukan pasurohana nulilian papisangkana nanupare batu jima ritalasanu pakahada kiadaka siri kana pacce nu pare tope kalimbu kupatara mi palaku den buntin ku mangandor di bataraya kupala doangan di karai malompoa kumina sakit te den buntin kutinja kikik masunggu numa borong unti Jawa numa timbo-timbo pacco numa mana-mana sarre numa bumbun cela kebo si padasar batu balam pindruan masalah pandai buntin pintar lunta tujui mana culanu mana tangkenu acula matangking asin timbo mana ngasin labi banan di Jawa den buntin la buangang umurunu luar tampara luar nawanawanu tinggi moncon tinggi angga maratabanu numa longko-longko boya den buntin numa lambat-lambat leko dan boya den buntin durungan nama matenea tulini boya den buntin susaya tulini lilian kitambung kale rikarai malumpoa kupicurui makipode den buntin sambil gol na nakaluku tope banan tamatapu kukuleanu den buntin te neminya talasanu kukuleanu den buntin situlia memantongko kutimbarangi makipole den bunting kaluku pokok ni paribogo balanu pokok tala dele gambalanu anak nu pasalan den bunting ngambikang korapona cucun nu pasalan den bunting angkatilang kobungana kupakai nga makipole den bunting lanaka do makianda kamanika lania makiribilan nama tuaya selamat tinggal masa muda selamat datang masa tua si boya kiritai nana den buntin si katutui kirimaniana kali kitutu nama janan empuana si katutui kitope den buntin kisi pamaling-malingi kisi pa ingat mole-mole pun nani latak kalupa si ren-ren si pasagay pun nani latak jere si besos si pakalewa pun nani latak tiling katena mo anto den buntin parekan na maloloa tena mo anto den buntin parekan na marungkaya sampan sere-sere sama den buntin sampan rua sere sama ganna kisalan rua talu par di sinu mana kere-kere den buntin rima bella mabella iya rita mamba ni bania mana sele mana badi mana poke mana pakeke takulle mapasisala tojenga minikanu den buntin nanu sikko sange majarre nanu poto tamaroka nanakana riatinu Allah taala panjarrekinku Nabi Muhammad pasikokku diriwayat sisala kuntu patima pangainu rita lua tamatapu narimina sangku den buntin situlia memantongko buntin manai maka den buntin ribalana matoanta matongka tau tuata iparak kasaribatanta buntin ta buntin den ngasen ki ribala billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pasar, sa sama ng palat ka mga nagluwa. Tsak!